Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Tangah hari ulun handak bawa pian bajalanan malihati apa yu lah jar urang tu, wadah pusat perekonomian Kota Banjarmasin pada masa kejayaannya di tahun 70 hingga 90-an akhir lah. Di mana itu buhannya? Ayo tanggui. Amun ada nang tahu tulis di kolom komentar. Ulun kada madahi nah. Tepatnya itu di seputaran apa yu ngarannya lah. Mulainya Jalan HM tuh. HM Nasution tuh nah bundaran. Mulainya bundaran lah. Bundaran Air Mancur tuh, habis itu kita ke simpang Ujung Murung. Jalan Ujung Murung lah, di situ kan pasar tuh, ada Pasar Sudimampir, ada Pasar Malabar, ada Pasar Hanyar atau Pasar Baru, ada Pasar Cempaka. Nah, kita di seputaran situlah kita memantau dari jalan aja. Nah, jadi ulun handak menampaiakan bahwa di situ dahulu di tahunnya kejayaan Kota Banjarmasin tuh, di mana perekonomiannya luar biasa banar berputarnya. Karena Banjarmasin tuh pintu masuknya segala apa yu lah, kayak barang-barang apa-apa itu yang dari Jawa atau dari luar tuh di Banjarmasin. Jadi buhan kayak Kalteng, Kaltim, Kalbar itu kebanyakan tuh lebih dari ke Kalteng dan Kaltim pang tuh belanjanya di Pasar Ujung Murung situ buhannya. Wah, deret pokoknya Banjarmasin ini paling top dulu di antara Kalimantan. Nah, itu pang. Karena tuh apa, kotanya gin paling tuha sudah, 499 tahun sudah. Nah, ini tepat di bulan ini ya lo. Banjarmasin berulang tahun yang ke-499. Di tanggal 30 kan itu puncaknya HUT Kota Banjarmasin nang ke-499 lah. Kita start tadi dari Jalan Veteran, di mana Jalan Veteran itu masih diadakannya proyek Sungai Veteran nang sangat mengganggu jalan, jalan jadi licak, sempit. Aduh, mudah-mudahan kena hasilnya sesuai dengan apa yang diolah atau dibikin oleh nang berkepentingan di situlah. Kita kada tahu itu hasilnya kayak apa, mudah-mudahan aja sesuai, munnya kada liwar. Nah, ini jua nih yang pembersihan apa nih, drainase di sini nih ada sudah memakan korban malam nih karena kurangnya apa yu lah, perlindungan di jalannya nih karena lo. Kemarin tuh nah ada nang tecabur sudah, makanya ulun memantauakan lagi dari sini biar berhati-hati lagi lah buat buhan pian pengguna jalan karena malam mungkin kadap kah atau sudah uyuh bekendaraan atau bersepeda ya lo. Nah, sampai tergugur, hati-hati buhan pian lah. Ayo izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, dimudahkan dalam berusaha, dilancarkan usaha pian, selalu diberikan nang halal dan berataan ya lo, nang masih garing lakas sehat, nang sudah sehat lakas begawi lagi, dan segala hajat pian dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin amin ya robbal alamin. Nah, ini ulun singgah di muka atau di higa Bank BCA, di sampingnya Bank BI. Nah, ini kita mulai sinilah. Nah, karena di sini dulu pusat perekonomian Kota Banjarmasin nih. Di sini taksi bandara masih ada buhannya lah. Taksi bandara yang di sebelah kanan nih. Di sebelah kiri itu ada jua rentalan mobil nang disewa tuh ada masih di Jalan Pos. Nah, ini nah. Wadah nah urang bejual koran gin masih ada, di bundaran masih ada. Sudah ulun ulahkan videonya kayak apa bundaran wahini ya lo, kadang benyala, kadang kada air mancurnya. Nah, kalau kita masuk ke sini, masuk ke kawasan Kota Lama. Nah, jadi ulun membawa pian ke sini biar bisa mengingat kembali masa lalu kejayaan Kota Banjarmasin ini sebagai saksi bisu nih nah. Ruko-rukonya nih nah sudah tuha banar lete pian. Warna-warnanya, kalau yang di sebelahnya ini kan dicat nih oleh bagus masih karena dipakai. Kalau yang di kiri kanan, apalagi di Penatu sini, waduh, sudah buruk-buruk banar. Nah, itu nah, tuh ada sampai belubang atap-atapnya lo. Nah, lantai duanya tuh nah. Jadi kita bernostalgiaan di sini lah buhannya lah. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Tombol hype, tombol lonceng jangan kada dipicik. Terima kasih nang sudah mensubscribe. Nang belum bisa mulai sekarang di-subscribe. Ulun ucapkan terima kasih buhan pian yang sudah mendukung ulun. Subscribernya sudah 16.200-an lebih. Terima kasih banyak. Luar biasa buhan pian mendukung ulun. Kita bemaju lagi sedikit. Jadi kita nih ceritanya nih bemaju singgah ulun videokan. Nah, ini kan nih di muka sini nah. Nah, kena ulun stop singgah. Jadi ulun video lagi nih di daerah Panatu sini. Karena di sini nih bahari, terkenal banar wilayah sini lah. Karena di sebelahnya tuh ada bioskop apa? Bioskop Ria. Nah, siapa nang kada tahu Bioskop Ria? Di sini kan toko-toko buku, nah, nih di sebelah kanan nih, nah, toko buku. Nang ulun singgah nih kan gudang apa, gudang Garuda kah jar buhannya, nah, kalau kada salah. Nah, ini gedung-gedung lawas nih. Masih ada pang nang menjual figura di situ nang memakai lah. Tapi kada seperti dulu lagi karena gedungnya gin dibiarkan terkesan satu kayak kumuh, dua buruk. Nah, itu kan tulisannya tuh alat-alat elektronik. Nah, nang dijual situ buku sudah lain lagi. Nah, itu buhannya lah. Aja umpati tarus video ulun, kita bernostalgiaan lah. Mudah-mudahan Banjarmasin bisa bangkit kembali seperti sedia kala, perekonomiannya maju, rakyatnya, masyarakatnya itu makmur, begawian seberataan, duit banyak, bisa hidup lagi kota kita ya lo. Nah, ini Bioskop Ria sebelah kanan, Bioskop Dewi di sebelah kiri sini. Nah, ini gedung-gedung lawas ini dimanfaatkan oleh anak muda sekarang sebagai kafe lah, luar biasa hebat buhannya, menghidupkan kembali kota lama kita di sini. Nah, yang kanan kiri nih, nah, kanan nih banyak kafenya, di sebelah kiri jua di depan ex Bioskop Dewi. Nah, di situ jua ada kafe malam. Terus di sini di parkirannya bekas Metro City atau parkiran mobil Pasar Sudimampir nih. Nah, di sini jua malam ada diulah buhannya kayak kafe, sagan nongkrong anak muda santai menyantai lah sambil melihat sungai. Nah, ini di Jalan Ujung Murung. Jadi ini pusatnya dulu di sinilah, ibaratnya tuh kayak Tanah Abangnya kota Jakarta. Karena di sini tekstilnya di sini ya lo, barang-barang yang keperluan rumah tangga tuh di sini seberataan. Nah, luar biasa banar lo Banjar nih. Ini di pinggir sungai dulu, ini pang di sungai lo. Nah, karena banyak dulu moda transportasinya tuh pakai kapal. Aja umpati tarus video lah. Cekidot. Ini kita di Jalan Pangeran Samudra lah. Posisinya nih bahari yang paling rame di Banjarmasin ya di sini. Itu nah Lima Cahaya. Ah, au. Asal tahu aja ada logonya di atas tuh mah tinggi banar. Kada melihat apa? Kan dari belakang lah. Kelihatan lah mama. Nah, pohonnya ditiupakan. Nah, itu sebelahnya Masjid Nur. Nah, ini pertokoan Pasar Baru. Pasar Samudra Baru ini ngarannya. Nah, raminya. Nah, raminya teh. Lakian ini bedua aja. Coca-Cola mantap banar eh. Mantap banar eh. Bapak minum Coca-Cola. Harus sponsor nih Coca-Cola lawan kita nih, Mai. Itu Hotel A kelihatan dari sini. Pasar Malam Blauran situ. Nah, ini buhannya toko belanga, toko paling lawas. Toko perlengkapan dinas, mulai baju sekolah, pramuka bahari di sini nukar. Nah, masih ada tokonya lah. Sudah di bawah trotoar lo mana lah. Nah, ayo buhannya lah, umpati tarus video ulun, kita ke kawasan yang paling keren dulu di Banjarmasin. Modern Optical ini lawas banar sudah toko kacamatanya. Amun ada nang tahu. tadi lah, tempat beberapa pasar yang dulunya tuh merupakan ikon kota Banjarmasin, di mana di situlah dulu perputaran duit atau perputaran ekonominya kota Banjarmasin tuh yang paling banyak di situ dulu lah, sepengetahuan ulun. Amun ada nang lebih tahu, tolong ditulisakan di kolom komentar lah, karena di situ tadi adalah merupakan pasar atau pusatnya pusat kota Banjarmasin dulu tuh di daerah situ. Lawan seputaran sini kan kita masih bisa menuju ke Pasar Lima. Nah, ini pasar ini kan masuk ke Pasar Blauran nih, simpang kantor pajak. Nah, kita lurus sampai ke muka Tugu Adipura yang sudah kada pernah dapat lagi oleh kota Banjarmasin. Terima kasih buhan pian sudah meumpati video ulun hari ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.